Hola, ¿qué tal, bros? Bienvenidos a este nuevo video. Pues chicos, la verdad me disculpo con ustedes por no haberles traído lo más pronto posible este video de la solución al sonido del MX Bikes. La verdad pues tuve muchas tardanzas porque pues no encontraba la solución como tal a este error. La verdad pues fue muy tedioso, la verdad. Me demoré mucho haciendo pruebas y errores y así en computadoras para solucionar el error. Al final tuve la conclusión de que era un archivo que faltaba, que, que se necesitaba para que sonara el juego. Entonces pues al final di con el archivo y ya pues ya gracias a Dios ya tenemos la solución, ¿no? Entonces también pues hubo unos contratiempos muy hartos que la verdad fueron muy tesos también. Por ejemplo, creo que pues no sé si seguro que sí tiene que saberlo. Miren, yo ya tenía grabada la prueba de que si funciona este método. Lo grabé en el celular, pues con la cámara del celular, pero ya tenía incluso todo montado para editar y grabar voz por encima. Pero el celular este sábado se me mojó por cuestiones de andar en la lluvia literalmente. Entonces se mojó el celular y no encendió más, entonces me demoré y pues me desesperé porque pues no pude traerle la solución. Entonces pues como tal ya voy a hacer este video con la solución así tal cual, apelada. Yo las pruebas de que sí funcionó las tenía grabadas en el teléfono y pues como se daño no puedo subirlas, ¿no? Pero como tal le voy a subir el método para que lo utilicen, ya ustedes me darán la razón de que sí funciona. Entonces pues espero que les guste mucho este video y pues apóyenme para seguir trayendo cositas. Y la verdad me esforcé mucho para hacer este video. Bueno, me esforcé mucho, sí, por buscar la solución, pero como tal en este video no va a estar editado, va a estar todo así tal cual porque yo edito en el celular y en esta computadora es esta que con la que estoy grabando este video es la propia mía. En esta no juego, la verdad el juego no me funciona en este equipo porque es muy antiguo. Entonces ahora espera me funciona el Halo, pero bueno. Entonces pues sigamos con el video. Es excelente, perdón por la intro súper larga. La verdad esto es muy sencillo y me extendí demasiado. Solo quería contarles lo que me pasó y pues la dicha de que se me mejor el celular. Bien, lo único que tienen que hacer pues es muy sencillo. Esperen que tú estoy aquí, listo. Pues les dejaré el link ahí en la descripción o en el enlace fijado en el comentario fijado de pues, los comentarios, ¿no? Entonces lo único que tienen que hacer, ya lo han hecho muchas veces, pues es irse a ese link que les dejaré ahí y pues los llevará a este apartado exactamente así, pues de Google Drive. Entonces le damos pues en descargar. Es simplemente esto, no pesa absolutamente nada, es súper rápido. Eso es lo que me gustó de esta solución. Miran, pesa 791 kilobytes. Es un archivo exe. Entonces le dan descargar de todos modos y pues les empezará a descargar acá, ¿no? Esto, listo. Una vez descargado acá, pues si quieren trabajar muy bien con ellos, lo arrastran acá al escritorio. Esperen que no ha descargado del todo. Por cierto, les pido una disculpita si escuchan sonidos de fondo. Es que como les decía, pues el video no va a ser editado ni nada, porque pues no tengo los medios para editarlo y pues mi computadora no es que sea muy potente. Bueno, entonces les dejará este archivo, ¿no? Yo lo arrastré aquí en el escritorio para trabajar mejor con él. Les dejará este archivo o al links. Literalmente es un ejecutable, solamente tienen que darle pues clic derecho y ejecutar como administrador. Y esperamos que se abra la ventana emergente que nos sale, ¿no? Le damos que sí y nos saldrá esta pequeña ventana OpenAL, muy breve. Es un OpenAL de sonido prácticamente, así lo pueden ver en su logo. Literalmente es que yo literalmente creí que esta solución no iba a funcionar. Por favor créanme que sí funciona. Literalmente yo nomás le di en OK y me salió instalación completa y yo como que what, pero si no instaló nada, ¿no? O sea, nada. Y yo volví y le hice lo mismo. Clic derecho, ejecutar como administrador, sí. Y le di otra vez. Bajé incluso todo esto y le di OK y pensé que me estaba dando error y algo así, ¿no? Le di instalar y ya. Literalmente ya. Esa es la solución. Yo sé que no me van a creer, pero
por favor inténtenlo, y verán que sí es la solución y les va a funcionar su juego y se van a emocionar mucho porque pues el sonido es importante de una moto, más de las dos tiempos y que así son muy meritas que suenen bien bacano, ¿no? Entonces simplemente es eso, con este archivito ya tendrán instalado todo eso. Y adicional a eso, si sus computadoras tienen el problema del OpenAL DLL32, si no estoy mal, este archivo les funciona. Si no les funciona este archivo, entonces pues ya está el video en mi canal, ¿no? Entonces pues cualquier cosa me dejan en los comentarios y muchas gracias por haberse pasado hasta el final del video. Den un like y suscríbanse, la verdad me apoyan muchísimo para seguir motivándome a hacer estos videos que la verdad a veces me quitan harto tiempo, a veces no, a veces por X o Y razón no hago videos porque pues eh, primero que todo porque no tengo suficientes herramientas y aparatos electrónicos para hacerlos, la verdad. Y pues cuando ya pueda hacer la oportunidad de hacerlos, pues los hago. Entonces hasta la próxima, bros, se los quiere muchísimo y disfruten el juego, que la verdad que está muy chulo, la verdad. Gracias, bye.